magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim. Turing ang iyong sariling naghahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampalang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilig. Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mo, magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Oh, oh, oh. I want to extend my gratitude to my parents, siblings for the love and support. Thank you. Ay mama and papa, thank you sa tanan-tanan. Mapa, salamat sa tanan nga suporta kag sa akong mga manghod. Thank you so much. Hi, it's me, Divine Grace, rendering thank you to my siblings, to my son, Eman Brian, and of course to my partner, Brian. Thank you. To my parents and to my tita, thank you for everything. To my family and friends and also my beloved boyfriend, thank you very much. To my mama and papa, uncle and auntie, thank you so much for loving me and supporting me. I love you all. To my parents and to my sister, thank you for everything. I love you all. To my parents, to my siblings, to my sister-in-laws, and to my husband, thank you so much. I love you all. I just want to say thank you to my family, my parents, my brother, my boyfriend's family, and also to my boyfriend. Hi mama ug papa, thank you gid sa tanan-tanan nga pagpulig sa akon. Hi ma, kag sa family ko, thank you so much sa tanan-tanan. Hi ma, hi sa family ko, thank you for everything. Ma, hi tay. Thank you sa pag-anto sa mga balaygan. And finally, your pinakagwapa nga subang maglalaki. Ma, hi pa, especially kay Mana nga nag-support sa akong nga pag-eskwela. Mahal ko kayo. Mga pa, thank you sa suporta. Thank you sa sugatulong halin kinder as kayanda. Thank you sa imo patisyon sa akon, sa amon gali. Ano pa? Sa akon, sa extended sa extended family, thank you man sa inyong suporta. I love you. Hi mama and papa and Ivan, thank you for being my the best support system. And of course, thank you gid sa pag-alaga kag pagsuporta ninyo hasta subong. Thank you. Para kay Lolo, Lola, at sa mga tiyo at tiya naman, kag kay Papa, wala maging salamat. To my parents, to my nanay and tatay, thank you so much for your love. And I love you so much. Kung palangga ko, mas palangga ko kamo. Thank you. To my mama and papa, thank you for everything. Sa tanan nga sakripisyo sa ako. To my mother, sister, and brothers, thank you so much for your unending love and support. Seven go. Nay, thank you sa tanan. For Family, thank you! Para sa aming pamilya, maraming salamat po!